Насип, шатлыкълар ёрайыкъ. Парахатлы дюнья болсун, яшав берекетден толсун. Биз Шихсаидов Шихсаид Исаевични атындагъы Буглен орта школаны охувчулары бары да бусурманланы сыйлы Ораза байрамы булан къутлайбыз. Тутгъан оразаларыбызны Аллагь къабул этсин. Байрамыбыз къутлу болсун, юреклер шатлыкъдан толсун. Йылдан йылгъа етмеге дин къардашлар насип болсун. Дюньяда инсанлагъа тарыкъ бола хыйлы зат, тек табылмас бусурмангъа байрамындан сыйлы зат. Ораза байрам сав дюньягъа берекетликни яяр. Дин къардашлар бир болуп, нур яйыла дюньягъа. Аявлу къумукъ халкъым, шу сыйлы Ораза байрам сизге сабурлукъ берсин. Юреклеригизге шатлыкъ гелсин. Бирлик этмей яшасын. Яшав ёлугъузда сабурлукъ, саламатлыкъ, ёлдаш.